Durun Daha bir kapağı. saniye. Kürşat'ı da ünlü yaptık amına koyayım. Bu da ünlettiniz ya. Bu Ya Allah amca da- aşkına beni koyduğu yere bak abi ya. Nereye Bak koy? şimdi. Ne olsun istiyorsun oğlum? İzle. Adam beni. Manita'dan 36,5 numara ayak fotosu. Tipe bak. Senin ben amını sikeyim ya. Cuk oturmuş amına koyayım. Nasıl da mutlu yavşak. Dinin nedir dini? Din Bize göre Müslümanlık değil mi? 45. İslam dinidir. Ümmet, ümmet. ümmet Recep Tayyip Erdoğan. Hazreti İslam. Hazreti Hüseyin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti. Tamam. Ya Size bugün güzel bir TT'ye yaptık. Teşekkür etmek maksadıyla iyi bir haber veriyorum. Yarın alarmınızı kurun. ETS ile ben yarın gece ETS arabesk gecesi dostlar. karıştırdım. Pardon. Peygamberimizin babasının adı nedir? Babası. Ebu Bekir. Abdullah, Ebu Bekir, dört büyük halife. Abdullah Bekir. Aynen. Adı nedir? Annesinin adı nedir? Ebu Zehrani. Zübeyde. Zübeyde mi? Atatürk'ün annesinin adını söyle. Amine. Amine'ydi ya. Babasının adı nedir? Ulan daha demin söyledim ya. Abdullah. Babasının adı nedir abi? Abdullah. Ebesinin adı? Ebesinin adı. Tövbe yarabbi çarpılacağız da yapalım. Bre vicdansız oksijen makinesine yapılır mı bu? Sardırdın abileri görmedim. Şifa Hatun. He? Şifa Hatun, şifa. Sıçtı amına. Oksijen makinesine mi osuruyor? Evet. Ananı sikeyim. Oksijen o da onu çekiyor orada ya. Ananı sikeyim. And of the focus. Oy. Fotoğrafını attım burnumun. Gördünüz herhalde. Nasıl yaparız? Olur mu? Nasıl olmaz? Ne? Ben senin burnunun amına. Buna benziyor. Artık Mine ya. Bu benim şakam ama. Yavaş yavaş abi heyrana sokaktasın. Oha. Oha. Edebiyat hocası yüzünden sınıfta kalmışımdır o sırada ben. Lan bana bak. Şşş! Oğlum bak senin ananı avradını sikeceğim. Duydun mu lan beni? Eğer ben Kuzey'sem senin yatırıp ananı avradını sikeceğim. Duydun mu lan beni? Ha? Abi kuzey güneyde küfür edilince hiçbir şey yok. Biz burada bir kere amına koyayım diyoruz, ağzımızdan kaçıyor. Yerden yere vuruluyoruz amına koyayım. Ben anlamadım ki bu işi. Oğlum bak seni pişman edeceğim. Seni pişman edeceğim lan. Lan duyuyor musun beni oğlum? Seni ben pişman edeceğim. Bak senin canını okuyacağım. Eğer canını okumazsan cümle alemde gelsin benim suratıma sıksın lan. Şunu al. Al. Aslanlar gidiyor aslanlar. Abi bu çok iyi ya. Ay amına koyayım yapacağın işin senin. Pezevenk. Ay. Eyvah be ya. Öyle. Oğlum bir insanın BTS fanı sevgilisi olması yani siz kaç yaşında sevgili olmaya başlıyorsunuz amına koyayım ya. Allah Allah mizah yapan çocuksun. Bütün ekibi koymuş. Tamam lan izleyeceğiz videolarını amına koyayım. Cepteki 200 lirayla masa almışımdır. Evdekiler kızmasın diye yanlarında övüyorumdur. Masasını temizlemeyi hak ediyorsun falan. Jigololuk ilk günümde yaşlı teyze ağzına sıçıyor. Git oğlum öyle şey mi olur lan?
Ya. Yavşak captionları iyi hazırlıyor ha. Kafası çalışıyor ya yani. Lan sitte git oğlum öyle şey mi olur lan? Ya sikerim ama seni ya. Bir on tipimle onun kızı tavlayıp buluştuktan sonra agaların yanına okey'e dönmeye giderken. Amına koydum bu ne? Abi burada sana laf sokmuş ama. Amcık onu dedik ya işte. Bir on tipim ya burada bir on tipi olan benim. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Oğlum sizi de Allah yaratmadı mı lan? numaralı kankim abone oldu. Tipimde ne var lan? Tipimde ne? Kafam dağılıyor tamam mı? Amınıza koyayım. Tolga'nın Savakı. 15. ay kutlu olsun. Tipimde ne var lan? Tipimde ne var? Amınıza koyayım. Ama burada çok şişmanım ya. Çernobil patlaması sonrası örümcek. Abi sen 20 üzeri olsun. Ay canım benim teşekkür ederim. Estağfurullah. Kim onu örümcek. Bu var adamı ısırsa Venom olursun amına koyayım. numaralı kankim abone oldu. Buyurun bulun Mert abi hoş geldin. Mert abi de vaka vaka Mert abi hoş geldin. Şimdi zayıf mısın? Ya o kadar şişman değilim be. İpne niye böyle yaptın? Oğlum benim özgüvenimi düşürmeyin ya. Çok kötü bir şey oldu. Uyandıktan sonra yarım saat karşı. Ya sizin var ya dünyanız... O ne abi? TikTok'ta bir tane kızan vardı hatırlıyorsunuz mu? Şey, ben vampirim diyordu amını siktiğimi. Hatırladınız mı kızanı? Abi nasıl hatırlamadınız? Lens takmıştı böyle gözlerine kırmızı renkte. Ha yüzüne makyaj falan Makyaj yapıyordu ben gerçekten vampirim diye Evet, geziyor. evet, 2 sezon izlemiş amına kodum alacakaranlık gelmiş bize buraya ben vampirim diyor amına kodum. Oy las. Maske de yok sizde. Bot rapi iron oğuz. Oturmaya çalışıyor. Abla. Alır mısın benim sosisi? Oha. Uygulamayı silecek ama. Aynen sildi. Hayır ya. Oo. İstiş yakınlarında. Lan nereye gidiyor? Hala gidiyor. Bence vurdu kaçıyor. Evet, çek korkma. Korkma Gizem. Yavaş ayı yavaş. Ha? Yukarı. Kız yukarı. Allah Allah. Kız çeksene yukarı. Ya seni. Bu ben amına koyayım. Sigarayı da bırakmıyor. Bana para gönderdiği dua et. Allah'ım bize de para ver. Siktir lan. Ya böyle bir şey mi olmuş? Vaftiz. Amına koyduğumun oyunu. Bu oyundan nefret ediyorum. Ne oyunu bu? Allah'ım bana abonelik gönder. Alt F4. Allah'ım bana abonelik gönder. Anasının amı olmuş. Bu video bu. Size dediğim bu. Ukrayna Türkiye'den yardım istiyor. Bunu iyi izleyin.
Anasının amı olmuş. Dolarcı sana aldı başını gidiyor. Türkiye'nin hali belli kardeşim. Benim durumumu da biliyorum. Ben çöpten kağıt topluyorum kardeşim. Bu acıyı tadan var mı? Ne acısı bu? Oğlum sese ne yaptın? Sese ne oldu ya? Bro. Tehlikeymiş sanırım abi. Ey. Böyle şaka olmaz ya. Bu harbiden bu orospu çocuğu. Bu o kuşağı şakası baba. Bu o kuşağı şakası Çetim. Hiç hoş değil. Ne yapıyor ya? Hasan. Hasan. Minibüse koluna yanlışlıkla çarptım. Mavi saçlı dövmeli feminist kız yüzüme sıkıp lüğüme tekme atınca. Tövbe yarabbim ya. Sahurda ezan okunmadan 5 dakika önce. Bir info verebilir miyim? Ver. Bunu sonuna kadar yiyor abi, izliyoruz biz de. Yani sardırabilirsin. Oğlum nasıl neresine yiyor hepsini o? Evet, yiyor abi. Maalesef yiyor. Bir tane tek spagetti yutsa yetecek ona zaten. Menü nasıl baba? Makarnanın yanına ıyar. Mis. Mukbang. Sağlıklı besleniyor. Bu da tatlı mı? Gofret. Hoş beş. Abi ne yapıyorsun? Ders zorluk yapayım abi. İyi dersler abi. Teşekkür ederim. Sana da iyi dersler. Ayaklarını yalayabilir miyim? Ya sikamana git neye alıyorsun sen ya? Allah Allah çekil silah çekip ayaklarını yalayabilir miyim diye ya? Ne kadar sapık bir nesil oldunuz siz ya? Bir daha sormayacağım. Ananı sikeyim. Elim kırıldı açtı. Ananı sikeyim. Oo. Ben kimseye yalan söylemem. Ben 5 vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum. Arkadaşlar yeni taşınacağım evim kendi evim.